Meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu, dub na le. Geuseurah lé gurée cong balée, beubèk iteumé kreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet ho na bu meutuwah ureuëng syiek lôn neukarat dua boh sapoe treuk. Kah ék neubeudôh lé, neuseuk nyang keunan beudôh. Ureuëng inong teuh meuaneuk beuleu-leu beungéh geuh. Mak, ci seuôt beuraya na geudeungoe lakoe, na hék meulahirkan peue hana? Pakon hék? Allah rayeuk geubri hak keu ureuëng meulahirkan. Ureuëng inong sigoe meulahirkan, sigoe duroh ubena dosa. Sigoe duroh ubena, maka malam nyoe ureuëng inong blang bladeh nyang kira-kira droe le dosa, woe peugah bak ayah hai. Ayah, mamak kok jai dosa. Ayah na geudeungoe dakwah. Oke. Meunyoe roh ayah hana geudeungoe dakwah, ayah, peue? Mamak kok jai dosa. Man dosa kah pur sangke.